Hringnun thuvar ṭhenkhathai pheikhawk intar bun chu sawl a um a. Pathien thua rawngbawlna le inkhawm intar chu a hadam nawk thung. Kekawr intar lel lawl bun nekin Pathien hrietna leia mihai dit naw le hnawla intar lel lawla um kha a hadam nawk thung. Kum upat le sam inṭukna zawng hi mi puitling an ni chuong kher nawh. Pathien thua umtuhai hi mi puitling an ni lem. Pathien neka ei ṭi lem chu electric current hi a nih. A san chu a mi man hlum thei a nih ti ei hriet tlat leiin. Chu neka hrat le ṭi um lem Pathien hi a nina indik tak hi hriet a ṭul tina a nih. Ngaizawnghai le inṭhe inlau nekin chatuona Lalpa le inṭhe hi inlau a um lem. Ngaizawng leia lungril natna nei nekin Lalpa ta dinga hun hmang ṭhat naw hi inlau lem la ṭha lem a tih. Ngaizawnghai lungril nat ding veng nekin Lalpa lungril nat ding hi veng lem la hlawk lem a tih. Ngaizawng leia mitthli thlak nekin Lalpa ta dinga mitthli thlak chu a hlu lem. Ngaizawnghai mitmei veng nekin Lalpa mitmei veng chu taksa le thlaraua damna a ni leiin a ṭha lem. Ngaizawnghai biek naw inlau nekin Lalpa mi biek naw hi inlau lem la ṭha lem a tih. Ka lawm e.